Toop sinjen. Welkom to daut Program Toop sinjen. Wie freien ons, daut du doabie best. Vondoag well wie Gott lowen un priesen. Un wie loden die en, met to sinjen, aus em Hoat ooda met de Stemm ooda waut emma es, met dien gaunzet Sennen. Wie wellen eefach Gott lowen un priesen un am aunbäden. Ekj sie nich auleen, wie sent hia aus gaunze Grupp wada. Wie haben eemol Dennis Giesbrecht aum Piano un Stemm. Un dan hab wie hia uk Joanna Kjela biem Sinjen. Mien Nomen es David Theus. Hia besied mie es Egon Kjela aun de Bassjitoa. Un toolatst steit Pedro Dyck doa, dee es rutjekomen ut siene Droomstow. Dee woat vondoag ons een poa Varsch ut de Bibel läsen. Jo, ekj hab hia een Varsch, een poa Varsch. Dee sent en Psalm 81. Dee sajen soo dit: Sinjt met Freid to Gott, en däm onse Krauft steit. Juch en Freid to Jakob sienen Gott. Fang aun to spälen, schlot de Drommel un späl met Hoap un de Jitoa. Yeah! Woo! Moi. Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, so wie du bist, und bete an. Komm, so wie du bist, vor deinem Gott. Komm. Jede Zunge wird dich bekennen als Gott. Jeder wird sich beugen vor dir. Doch der größte Schatz bleibt für die bestehen, die jetzt schon mit dir gehen. Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, so wie du bist, und bete an. Komm, so wie du bist, vor deinem Gott. Komm. Jede Zunge wird dich bekennen als Gott. Jeder wird sich beugen vor dir. Doch der größte Schatz bleibt für die bestehen, die jetzt schon mit dir gehen. Tiet jeff Gott dien Hoat. Komm, komm, komm. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo el amor divino que desde el cielo el Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino, en una cruz sufrió y murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuán grande es Él, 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 cuán grande es Él. Woo groot best du? Cuán grande es Él. Ekj weet nich, ekj wudd daut Amen sajen, waut jie sajen. Amen. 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 Bie dit näakjste Leet, waut wie toop sinjen wellen, doa spält sikj daut foaken en onse Läwenssituationen derch, besonda miene uk. Ekj hab foaken, wan de Dach drock jewast es un väl to doonen jewast es, haft veleicht nich aules soo jeklaupt aus et sull, dan feelt maun sikj foaken nich goot. Un maun mucht dan nich no bäden gonen to Gott. Veleicht Gott wudd aules sajen, waut maun mucht aundasch han, waut maun mucht aundasch han. Un maunchmol feelt maun eefach, maun mucht sikj met Gott toopsaten un daut wie to räden drinkjen met dän aundren, nich eefach met am toopsaten un eefach de Sachen sajen, soo aus dee sent, wiels Gott sitt sowieso, waut en ons bennen es. Aulsoo wie brucken am, wie kjennen nuscht veberjen, nich fa Gott. Un daut Leet, daut sinjen wie doavon, daut wie haben eefach, ekj hab eefach mol Lust met am to vetalen, normal vetalen eefach. Hinter meiner Mauer geht's mir heut nicht gut. Woher kommt die Trauer? Woher all die Wut? Wie viel kann ich tragen? Weiß ich, wer ich bin? Führen meine Fragen schließlich zu dir hin. Vater, du siehst in mich hinein. Mir bleibt nichts als ehrlich zu sein. Ich hab heut keine Lust zu beten, können wir nicht einfach reden, irgendwo, einfach so. Denn ich hab keine Lust zu beten, doch ich brauch jemand zu reden, der versteht, zu mir steht. Mach ich alles richtig? Tu ich, was ich kann? Nehm ich mich zu wichtig? Steh ich meinen Mann? Es ist schwer zu lieben, ausharren in Geduld. Soll ich kämpfen, siegen? Ist es meine Schuld? Vater, du siehst in mich hinein. Mir bleibt nichts als ehrlich zu sein. Ich hab heut keine Lust zu beten, können wir nicht einfach reden, irgendwo, einfach so. Ich hab heut keine Lust zu beten, doch ich brauch jemand zum Reden, der versteht, zu mir steht. Vater, du siehst in mich hinein. Mir bleibt nichts als ehrlich zu sein. Ich hab heut keine Lust zu beten, können wir nicht einfach reden, irgendwo, einfach so. Denn ich hab keine Lust zu beten, doch ich brauch jemand zum Reden, der versteht, zu mir steht. Wan maun sikj daut väastalen kaun, eefach met Jesus toop sitten em Tereré-Drinkje. Wie sent soo jewant, aus wie daut bäden, dan wie ons Kopp rauf un bäden, nich? Jo. Un maun eefach uk dit lieren, daut maun eefach soo met am rät. Ekj weet, väle von junt vestonen daut un wudden daut veleicht väl bäta vestonen aus wie. Oba eefach biem Autofoaren, biem Gonen, waut emma wie doonen, eefach ons räden met am, nich? Un daut es waut dit Leet uk utdrekjen wudd, jleew ekj. Jo. Daut näakjste Leet, daut wie sinjen, daut rät doavon, daut Gott soo väl jrata es aus aul daut, waut ons bedrekjen deit. Gott es soo väl jrata aus aul onse Trubbels, aus aul daut, waut ons daut Läwen schwoa moaken deit. Un daut es doch goot to weeten, nich woa? Daut Gott äwa aules steit. Un hia woat David nu de Mandoline spälen. Daut Instrument hab wie soo wiet uk noch nich hia jeseenen. Soo, well mol horchen, woo sikj daut aunhieet. Jrata aus aul miene Trubbels, jrata aus aul miene Angst. Gott es jrata. Hee es jrata. Amen. See, soo es et. Vondoag ha wie wada eenen speziellen Jast un wie freien ons doatoo. Un daut es vondoag Ivan. Welkom hia, Ivan. Soo, Ivan, du hast een Leet jeschräwen. Ekj weet, hast du aul een Leet jeschräwen? Jo, ekj hab aul een poa Leeda jeschräwen, oba dee sent noch nich gaunz komplett un soo. Daut kaun maun noch een poa Sachen draun berechten un soo, jo. Un woone Sproak schriffst du? En Dietsch, en Enjlisch un en Spaunisch uk. Jo. Een Rikja. Goot, sea fein, wie freien ons doatoo. Woo best du to dit Leet jekomen, waut du nu sinjen woascht? Ekj haud mol eene Idee von eene Reihenfolge von Akkorden un dan docht ekj mie, jo, daut es scheen, mott mol een Leet doavon moaken. Un dan hab ekj mie Tiet jenomen un mol een Leet jeschräwen, jo. Soo, wie freien ons, daut Ivan onse Enlodunk aunjenomen haft un dee well ons vondoag sien Leet väastalen. Welkom hia, Ivan. Si busco tu verdad y a tu luz me voy, sé que me protegerás. Ni el pecado ni el dolor me podrán vencer, porque tú me protegerás. Te adoraré, Señor, tú eres mi Dios, mi Salvador, que me rescató. A tu lado quiero estar, siempre te adoraré, mi Señor. Cuando yo te fallé y me alejé de tu luz, tú nunca me fallarás. Tu amor es incondicional, no me lo puedo imaginar. Tú nunca me fallarás. Te adoraré, Señor, tú eres mi Dios, mi Salvador, que me rescató. A tu lado quiero estar, siempre te adoraré, mi Señor. Aun si voy por valles tenebrosos, no temeré, porque a mi lado estás, tu vara de pastor me reconforta. Señor, tú eres mi Dios, mi Salvador. Te adoraré. Oh, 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 oh. Te adoraré. Muy linda canción, Te adoraré. Ekj well die eefach aunbäden un fein daut Leet. Gott die Ea. Goot, Ivan, wie loden die en, uk ons näakjstet Leet met to sinjen, Generación de Danza. Un well wie eefach toop sinjen. Gott lowen un priesen. Tu gracia nos hace danzar, con todas las fuerzas celebrar, danzaremos libres por tu amor. Tu gloria nos hace cantar, su santo nombre levantar, cantaremos gloria a ti, Señor. Nuestro corazón comienza a desbordar al conocerte a ti. No nos podremos callar, seremos la generación que danza por causa de su misericordia, Dios, su misericordia, Dios. Seremos la generación que canta y que celebra, dándote la gloria, Dios, dándote la gloria, Dios. Otra vez. Gracia nos hace danzar, con todas las fuerzas celebrar, danzaremos libres por tu amor. Tu gracia nos hace cantar, con todas las fuerzas celebrar, cantaremos gloria a ti, Señor. Nuestro corazón comienza a desbordar al conocerte a ti. No nos podemos callar, seremos la generación que danza por causa de su misericordia, Dios, su misericordia, Dios. Seremos la generación que canta y que celebra, dándote la gloria, Dios, dándote la gloria, Dios. Yeah, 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 yeah. Toma tu lugar, toma tu lugar. Yeah, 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 yeah. Toma tu lugar, toma tu lugar. Nuestro corazón comienza a desbordar al conocerte a ti. No nos podemos callar, seremos la generación que danza por causa de su misericordia, Dios, su misericordia, Dios. Seremos la generación que canta y que celebra, dándote la gloria, Dios, dándote la gloria, Dios. Podemos festejar, podemos alegrarnos. No, y el Señor nos invita muchas veces a celebrar, a estar feliz, ¿no? En su presencia, en alguna parte en danzar y una canción como esta, podemos festejar, ¿no? Amén. Así es, amén. Amen. Fein, daut du wada doabie best dise Wäakj biem Programm Toop Sinjen, Cantando Juntos. Wie freien ons, daut du metjesungen hast un daut du eefach doabie best. Dan bat näakjste Wäakj. Pase, Ivan, para el final. Yeah.